õnne, armastust, eluläpuni, üksteise mõistmist ja ka vabaduse andmist üksteisele, et on rahus ja õnnelik elu. Hinge sugulane, sa oled, keegi seda muuta ei või. Vahest ongi parem, kui lihtsalt oled, elu mulle kingi. Keegi seda muuta ei või. Vahest ongi parem. Siis Jumal on ühte vastu, seda ajal kui inimene lahutab. Ja õnnistab ja hoidu teeb selleks kõikuimas Jumal. Isaks ja poeg ja püha vaid. Seda tunda ma sain. Lõputu aeg hõivas meeled meil mõlemal vaid. Sinuga koos oma hinges ma tean, sinuga sinna ma kuuluma pean. Annaks vaid sattus mul jõusin veel kohata seal. Sugulane, sa oled, keegi seda muuta ei või. Silmer ootas siis seda vastust, et millele saan siis eriti ägedalt vastata. Vastu sai hoopis, sest sa meeldid muud. Saatus sinu elu. Ja julgelt, et astuge ligi. Absoluutselt.